welcome to back channel. Hari ini aku mau bikin slime menggunakan Insto. Namanya adalah slime ACT dari Insto. Oke, sambal jinsal, terserah makeup, closet, sunsal, kalian terserah. Maksudnya terserah model apa, tapi mereknya dari Insto atas. Dan Insto dan pengaduk slide dan wadah. Oke, kita masuki. Ini udah masuk ke brush. Setelah itu lemnya sedikit aja kali ya. Ini belum dibuka ya guys. Ini lemnya belum dibuka. Kita buka dulu ya. Setelah lemnya itunya udah dibuka, nah kita tutup. Setelah ditutup, kita buka lagi. Habis. Oke. Lagi deh. Udah. Setelah itu kita tuangkan sabunnya. 2, 3, 4, 5. Setelah itu kita tuangkan slime ACT-nya. Setelah itu kita aduk dulu ya guys sampai merata. Siapa pakai Insto? Itu udah mau menggumpal guys. Udah mulai menggumpal dia meskipun belum terinstall, cuma slime ACT. Dia udah mulai menggumpal. Setelah itu kita taruh ke install. 5 tetes saja. 1, 2, 3, 4, 5. Dan nanti apa, kalau kurang kan bisa kita tambah, kalau lebih nanti nggak bisa kita tambah, dan kita aduk. Dia udah mulai menggumpal ya guys. Kayaknya ini kekurangan Insto, tapi bakal bisa ditambah lagi Instonya guys. Dan kita taruh lagi ya guys intonya. 5 tetes. 1, 2, 3, 4, 5. Oke. Ya, udah mulai menggumpal guys. Masih lengket guys. Tua dapat menunjukkan 10 tetes guys. Aku tutup ya guys Instonya.
kalau slime kalian kalau misalnya kalian nggak letak sabun, slime kalian cuman kalian letak slime ACT yang terbuat dari insto, lem kalian letak dan insto aja, sabun ini tidak kalian letak, slime-nya bakal gagal guys. Tapi kalian harus pakai sabun ataupun sampo biar jadi guys. Oke. Aku itu slime yang lama aku yang ini itu guys. Ini aku pertamanya enggak aku pakai sabun, tapi aku tes aja lah pakai sabun dan aku kacuk-kacuk, aku tambah insonya lagi. Itu lagi belum aku video, itu kan apa pas belum aku video, jadi terakhir gagal. Terakhir oh bisa, ya udahlah aku bikin channel baru lagi nih. Oke, sekarang kita main ini ya guys. Oke, kalau misalnya udah selesai kita balik tarik ke sini lagi. Aduh, sedap yang ini banyak kenal. Oke. Dan ini adalah slime aku. Oke. Bye, sampai jumpa lagi.